Ya, mari, ayo, cepat, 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 cepat. Ya, oke, The Gafra dan vokal grup terakhir kita malam ini. Boleh tepuk tangan buat The Gafra. Selamat malam semua, shalom. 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 Ya, Bapak Ibu semua, perkenalkan katong dari vokal grup The Gafra. Vokal grup The Gafra. The Gafra itu artinya Tuhanlah kekuatanku. Ya, Bapak Ibu, perayaan Natal itu biasanya, bukan biasanya, katong orang percaya meyakininya sebagai salah satu momen untuk menanti kedatangan Sang Juru Selamat. Namun, terkadang, dalam kondisi tertentu, selain menjadi momen untuk menanti kedatangan Tuhan Yesus, Natal juga adalah salah satu momen untuk menyatukan katong dengan orang-orang tersayang, berkumpul dengan keluarga, saudara-bersaudara. Namun, pada kondisi tertentu, pada situasi ataupun kondisi tertentu, terkadang katong harus merayakan Natal terpisah dengan orang-orang tersayang. Lagu ini mau bilang, lagu ini khusus untuk orang-orang tersayang di luar sana yang mungkin tahun ini seng bisa merayakan Natal sama-sama deng katong. Lagu ini mau bilang bahwa di mana pun orang-orang tersayang itu berada, kasih dan sukacita Natal itu tetap akan katong rasakan di malam Natal. Sekali lagi, The Gafra Vocal Group dengan Selamat Natal Sayang karya Roni Loppies. Cek. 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 untukmu. Di malam yang sunyi, saat ku berteluh, mengungkapkan segala rasa di dada. Tuk Bapa di surga yang tahu tentang semua, ku tertegun ini malam Natal. Ini malam Natal. Tanpa terasa air mata tumpah, air mata tumpah. Membasahi kalbu dan jiwaku. Butiran salju putih selimut menyelimuti, jadi saksi, jadi saksi putihnya cintaku. Selamat Natal untukmu. Selamat Natal, sayang. Kukirimkan lagu ini sebagai tanda cinta kasihku. Walau pisah jauh, pisah jauh, hati dan cintaku sayang tetap bersemi di malam Natal ini. Walau terpisah jauh darimu, hati dan cintaku kan tetap untukmu. Selamat Natal, sayang. Kukirimkan lagu ini sebagai tanda cinta kasihku. Walau terpisah jauh, hati dan cintaku sayang tetap bersemi di malam Natal ini. Tetap bersemi di malam Natal ini. Selamat Natal, selamat Natal. The Gafra. Boleh tepuk tangannya lagi buat The Gafra. Ya. Oke. Kita sudah di penghujung-hujung acara malam ini, di Christmas Carol. Unit Tiberias malam ini akan menjadi kenangan bagi kita semua. Dan Bapak Ibu setuju tahun depan kita bikin lagi ya, Bapak Ibu ya? Setuju ya? Ah, yang setuju kurang, kurang nih, kurang. Setuju ka seng? Ini tergantung dari ini Pak Ido aja nih. Oke, baik. Dan juga tentunya tim dari unit Tiberias tentunya. Ya. Baik. Kita di penghujung acara. Ini ada, sebelum kita tutup nih, Pak Egi boleh menunjukkan, kalau tadi Pak Pendeta sudah menyumbangkan suara emasnya, Pak Egi nih kira-kira menunjukkan musikalitasnya malam ini, cia. Silakan, Pak. Oke, sorry. Baik, Bapak Ibu, basudara sekalian, beta akan memainkan alat musik yang beta namakan sanetfon. Sanetfon ini, apa, sound-nya itu kalau nada bawah seperti klarinet, tetapi nada tengahan ke atas itu mirip dengan saksofon sopran. Jadi beta akan main ini lagu Joy to the World saja. Nanti beta minta Bapak Yus untuk main keyboardnya dan beta akan main sanetfonnya. Semoga jadi berkat untuk semuanya. Dangke banya, Bapak Ibu Saudara. Seperti suara saksofon ya, Pak Egi ya? Wah, luar biasa. Tapi itu dari bambu. Dari bambu. Tepuk tangan sekali lagi buat Pak Egi Pikanusa. Dan penampilan Pak Egi malam ini mengakhiri pertemuan kita di Christmas Carol Unit Tiberias pada malam hari ini. Katong berharap tahun depan umur panjang, katong masih dikasih kesehatan, katong bisa jumpa lagi. Semangat buat Unit Tiberias, tepuk tangan buat Unit Tiberias. Terima kasih buat basudara semuanya yang sudah menampilkan penampilan terbaiknya malam ini. Terima kasih buat Pak Pendeta Laisila bersama Ibu, ya, Ibu Pendeta juga, Ibu Pendeta yang ada di sini, Ibu Ma, Ibu Ko. Terima kasih, selamat malam dan selamat malam buat kita semua. Sampai baku dapa lagi dan selamat menyambut Natal 25 Desember 2022. Selamat malam, Amato.